Arleng kethe atum abang me nangpipo, lang nangpipo. Akejoi kali ma la. Pina jo kanghu mati atum ke. Ne block ko nang lang tiang te ho. Thom nangri. Akaren ke bang bang, ke bang bang bang, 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 hopta pen bang. Hei! Jo, masuk to. Kali jo. Kanghu kali sa meter box do. Hala he. Depre pina L he ko. Meter box do si pute chonghoi lo lake. Lake hala. Lang machine aphan tu sa. Lang machine aphan? Hadak dun unat bole apni re mane ni ke langsung lo. Please. TV lang machine an ke dek la. Extra la he. Kepavek lo. Kepavek lo. Chomathari lason ke. Mo kachesor ajat lo pulotangte koson lo nangtum. Nangrik sa nahai ma. Sa. Itum arong ke doni ve. Atum ta hedi. Bill tipi bo. Kopi chonghoi lo ante la-an anerlo le nang lahai pakarlap ke jo. Hopta ni bang mi ke pini kevang lo ni pakarlap hopta apharman ta pachok et. Son kali. Toi pik lo block na moi pulo. Abab ta nangtum ke. Hala ake-er abulb thulang ke ho, ke logai ta. An ake-ong bo pilo pakarlap nangtum banghini ke la an abulb pakarlap nangne ke. Oi sa. Hala ke erhang ti 100 power lake 200 tu abong thek tu. Laso ajoine lo, nang la-an pakarlap ajoine si current chetangdedet titilo. Son kali, chinilo bo. Chetangdedet titi. Ho, ne nangthanpo. La nang ke doni donthom apharman si chethordetlo. Nang jongsi dorkar an pakarchot pulotangte la ahin a-current ke ha komane ahem, ha komane ahem, ha komane aphan thaklongpo. Current ta thak ke chinilo bo. Ante sar ante la nehem na, nehem alongle lo a-post nangsum tan laso adam nangpima latum ante. Adam kali, current ke mo ta inghuri. Chinilo bo. Nang ke dorkar abulb ansi pakarchot nangji. Nangnelo pulotangte bonchek nangji. Fan ta lapulo. Chidudelo pute bonchek nangji. Akejoi kali. Chinilo bo. Ai, masetor nang ta. Nangthan ada kalilo. Isi chini lo. La nangtum son chethor tap chethor phru titi si current damjui pupu ke lalo. Damjui mane iphongvet pakarlap un-edetlo. Ake-ong nang si cheraidet ke. Ajahak, ajahak aphan kethak-i apharman ke nang cherai-etlo, non ke hapu ponchek si pu pakarpo. Ako lapu ponchek si hapu pakarpo, lason thak nangkoklo. Nang jongsi dorkar an a-current enchotlo pulotangte, kadokave aphan ta lake pakarlongpo. Asar neke, nehem le dinglen mate angko kipung bone lang he. Doi! Lahenlo, lapen current lason vek thabri. Current ke nang wiring kethek atum aphan pa-wiring pame nangji. Achichi chachak kachesor lote hem aphan ta kesiksaklo. Mo laso ahormu an a-bill ke hala General keleji. Komatlo ta? Meter box along chethap-opo. A-meter box he hoi chepolo ta. Lahelo nangtum kabuji je, chinilo bo. La Kaibong Orhang kangli mo aphi current vegri hu. Dei. Vegri. Rong isi ta chethanlo. Current ke inghu nangne. Kanghulo pulotangte kesiksaklo. Oi sa. Nangli therung le bai, nangli school hem dampet. Hanse hem tum te ha, arit along ta vek da. Lahenlo lasi non nangkethanlo, chethan chethanlo pu. Rit along jo padap pakar kang aphan kopilo kevung pon nangji la. Bangke, hala, ari kedam along ta bangke. Hala, alangtum hem pen chichar chirem mang ting su baba, hala ta bang angmong vek dam ta. Pu kali, lahenlo thanlo. Non along ke bulb ta nangklang-etlo. La ake-er abulb ke sika kep pon namlo, pon nangtum lasi pa-erhang si. Ador ke kom alar ke bill tu nang rapo. Lasi non along ke LED pu do. La nangtum ake-er isi abulb apharman ke hala ke pho bak ari. Osa. Kar ke ji. Hala di pu ke duplicate pu pu. Kali. Ante. LED pu tangdetlo ke. L ta do. Duplicate kalilo. LED bulb punoi. Nang hang damji ke LED bulb punoi lake na isi ake-er apharman si gute ata pho bak kardetji halake. Arjudun pame lo. Ini lo, Bu. Hey, arjun pame lo. Tidak. Er ser pinang thang plang til. Hor kejun thelo thek lo, pusar hor jun are re pinang lo te. Ada le than na kroi kri kri bo. Itum gila pula arang lupa. Laso bipi ke current artok veri. Ante kroi kri de. Tadi si het, dak arong ta bangni thom sarpimar aphan ke than kang lo. Current artok veri son. Vekta vekphru ri pu. Lahelo hem me chodet to non helang dak hem me chodet. Lake koi ke current aphan amena kechokche, kevek kechokche pulo ke. Current pu kali pusar lake. Kalidet pura. Kali ne karjulong ke. Hala wiring pame melo, che short lo, hem me chodet lo. Ini lo bu. Hor kejun atum pu bo, osomar atum thengtap thengphru mat. Hoi! Kartum. Ningje tap ningje phru. Hor kejun atum kam kali lo. Methan chetha tang hor osomar atum amatsi theng. Lasi kesung ke mena lo. Current chetangte pupo ajat kola bon boi titi ke lahelo. Lasi itum jongsi kenangsot an chethor chotlo pulo tangte kadokave ta current chetangpo, anke current bonchek bonchek titi ta avelo. Chini lo bo. Lapen hodai ta la current ke emethang lo pu matha nangpo, thengpi thengphrang kadokave dolo pulo tangte. La APDCL latum aphan than nangpo, dak electricity board do, latum aphan thansi thengpi nangpitha, pine thengpi pan nangji, pine nangcherap chetudun nangpo. La-an si me kevang ver. Oh, maso. Ante kopisi la, mepmep karkar, mepmep karkar lo lake. Lahelo ti. Lahai thengpi thengphrang nangtum nangle vekta vekphru. Tovar soding pathe-ang nangpu bong pajang krai, arlong pajang krai tho. Lasi lahai ke klem dari. Tomon puthin na pulo. Hala ti vekvedetlo te choklo bo. Tomon puthin. Vekvedetlo te choklo. No ke lang abong thaipo vekdunji. Lata. Pomat vekthip jo. Kepar diklo ti sar nang kepar diklo. Kepar dik ke kam ri ko choma thari la ke mo che short te ha nang hem lo nang le. Ini lo bo. Lahelo la current vangve re ke lahelo pu ne than bo nang. Vekta vekphru. Non ta consumer ke banghini ve. Kevek bang bo ke rong isi pulo ke nang. No pen. Sini ke kuruk kuruk lutri kibon le masa. Lahelo ti nangtum keklem chokchedet apotsi bon nangkoklo. Nangtum keklem chokche te current si bon chek hangjang pulo ke. Itum so chingvai, chingvai le, anta nang, a current dovar nangpo, kasi si itum ke, hala hai, PKT pu. PKT, akam kalilo ti ko. Current ari le kosonlo PKT po. Hei, bang, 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 le. Hello. PKT po, bang, sati martu tinggi ti po kola. Current ami kedor de. Non son kanghu kanghi vekta vekphru atum ke-ong ong apotsi. Hadak chitorde na titilo, lasi ihi bon chek po, ihi pakar po, ihi ghontai, hapu ghontai si lapu nangkoklo. Lasi nang jongsi kedorkar ason an, kedorkar ason an jongsi nang pakar chot, klem chotlo pulo tangte, lake current kedor po. Chinilo bo. Dei, chethan chethanlo, la kai bongot krai sarpimar an ta chethanlo dei. Oisa. Cheteng dak jin ma. Master bangso master. Pudun ta bara di bang sar. Mo pen adap pen hor junpo. Junlo, ne pi kejor, tha kejor, adap an ta na hare lake. Konlo, na hare konlo. Lake. Pu current akam ke chiklem kle. Oh, hor kejun abang ke paka. Ta pen lo ne. Masetor ne na masekar lisi. Hei, nangtum rong isi ta chethan dei. Oh, than. Current ke pakar thap nangne, ne bare bare lo nangthan. Kenang ne anlo te bon chek, kenang ihu pakar chok nang ihu. Itum rong amrai current ne ne bang yang ga itum. Itum sudah doret doret bang. Dei, mo chethan chethan dei. Ne kedam school lo dei. To. Tahu sarpi. Mana ne program bo? Siksa ra bo. Yo, nang pelu.